Iya. Terima Makasih. Ya. Ya, Terima thank you. kasih dulu, Kak. Oh, boleh. Terima Makasih, kasih. Kak. Ya. 9, Pak, ya. Itu 20 ya. Ya udah 7 take away. Boleh. Itu lagi mana sih? Ayo, baru mana sih? Ah, apa ini? 30 Pak ya. 30 Pak ya. Iya.